aller à l'extérieur comme un leader. Maalesef ne yazık ki bu maçta da kendi evimizde oynadığımız derbide de gol ortaya çıkmadı. Dolayısıyla bu tür maçlarda gol olmasını tabii ki tercih ederiz. Taraftarımıza da böyle gollü maçlar seyrettirmeyi tercih ederdik. Ancak olmadı. Tabii kendi tarafımızdan baktığımız zaman da Galatasaray'ın ilerlemeye kaydettiğini görüyoruz. Büyük takımlara karşı artık onların evlerine gittikleri zaman berabere kalan, daha iyi sonuçlar alan bir Galatasaray görüyoruz. Dolayısıyla iyi görüyorum. Son dakikalarda Claude de Tolga, malheureusement les dieux du football n'ont pas été avec nous, tant mieux pour Fenerbahçe. Mais encore une fois, voilà, on a terminé fort dans ce match. On a eu les meilleures occasions durant la rencontre, même si Fenerbahçe a bien joué par certains moments, a bien gardé la balle, mais nous on a eu les meilleures occasions. Malheureusement, ça ne s'est pas concrétisé par un but, mais on a montré qu'on était désormais animé par un nouvel état d'esprit et j'espère que c'est ce qui va nous animer jusqu'à la fin du championnat. Il reste 8 finales et ça sera important de batailler et chaque point sera important. Şimdi bu akşam açıkçası bazı fırsatları yakalayamadık. Özellikle Tolga'nın ve Maiko'nun bulduğu pozisyonlarda gole çok yaklaştık. Fakat pozisyonları değerlendiremedik. Maalesef bu akşam Tanrı bizim gol atmamızı istemedi ve atamadık. Dolayısıyla iyi bir maç oldu. Ancak keşke golleri de atabilseydik. İyi fırsatlar, çok iyi fırsatlar yakaladık. Ancak olmuyor. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Bundan sonra 8 final maçımız var. Bunlardan en iyi puanları alıp şampiyonluğa gitmemiz gerekiyor. size bir soru soracağım. Derbilerde Quand j'ai signé en Turquie, j'ai dit que je voulais gagner le championnat. Je joue pour marquer, j'aurais voulu offrir cette victoire à nos supporters. J'ai rêvé de cela, d'être cet héros de cette soirée, ramener après tant d'années cette victoire de Kadıköy. Ça n'a pas été le cas. J'aurais aimé que ce soit Tolga ou Mikey qui marque ce but. C'est pour ça que dans les derniers instants, j'ai préféré faire la passe que la jouer de façon égoïste. Voilà, j'appartiens à Galatasaray. Je pense que si Galatasaray a 4 étoiles, c'est parce qu'il y a eu des grands joueurs qui sont passés, surtout des grands joueurs qui ont pensé d'abord au club, parce que le club de Galatasaray est au-dessus de tout. Donc les records, les buts contre Fenerbahçe, c'est bien, mais ce n'est pas ma priorité. Ma priorité, c'est que Galatasaray gagne et encore écrire une ligne de plus dans le grand palmarès de Galatasaray. Et pour moi, avoir une photo dans le centre d'entraînement du club. Et si je termine meilleur buteur, malheureusement, je n'aurai pas de photo. Les grands joueurs, ils marquent les clubs en gagnant des trophées. C'est ce qui reste. Et quand je reviendrai dans quelques années, quand je serai à la retraite, j'aurai la chance de voir ma photo si on gagne des titres. Şimdi daha önce de söylediğim gibi Türkiye'de ilk imza attığım zaman ben buraya gol atmak için değil, şampiyonluk yaşamak için geldim. Bu akşam tabii ki gol atıp taraftarların en çok sevdiği oyuncu olmak isterdim. Ancak olmadı. Tabii benim yerime Maicon veya Tolga da olabilirdi. Ama olmadı yine. Onlarda da şans olmadı. Tabii burada baktığımız zaman Galatasaray'a 4 yıldız eğer varsa bu oyuncuların bireysel oyunundan değil takım olarak oynadıkları için bu 4 yıldız burada var. Dolayısıyla şimdi geleceğe baktığım zaman da Galatasaray Müzesi'ne gittiğim zaman en çok gol atan oyuncu olmak yerine oradaki fotoğrafta şampiyon olan takımın fotoğrafında yer almak isterim. Ve tekrardan Galatasaray'da emeklilik günlerine geldiğim zaman bu fotoğrafı görmeyi tercih ederim. teşekkür ederiz.